Yakweri chiko ase mambia bono toratogosoma kore esabu ki'Abarumi isato ikomi oteba ng'a buna erikire ng'a onde tari omonyene oboronge nonya oyomo, buna erikire onde tari omonyene oboronge nonya noyomo. Naboigo ikomi nemo oteba ng'a onde tari okomanya, onde tari okorigia Nyasae. Bonsi bachire bogeka, bonsi babeire bosa, onde tari oyogokora amaya nonya oyomo. Ase omwanchi Omwerendize TV, ekebungo kia mambi ya rero tebi ng'a ah, nebwenerete ng'a ah, mwanyabanto ase ng'a- ase eng'encho eng'ana emwamwegere ng'a ah, Eng'ana emwamu nigo ere ng'a okogwa kwa mwanyabanto, ng'a kera oyomo obeire gakogwa korwa ase obosio bwa Nyasae. Igo nebwenerete kwaba gokorisaba amaabera korwa ase Nyasae, nabo ekorigia obosio bwaye ase eng'encho onde tayari ore manyara, onde taiyo orabe gakoenyarera ase obogima obogima obo ntomoganeti Nyasae abe gagotoa chinguru Nyasae Abe gagotwabera ase igo nebwenerete ng'a twaba tokorigia obosio bwaye kera emambia, kera rituko koboka, rigia obosio bwaye, naboigo kabe gogosaba ng'a abe gagokoraa ase obogima bwao. Nakwo ogosoma kwa emambi ya rero. Bwakire buya.